A gadewch i mi fod yn gwbl glir, mi fyddwn ni yn mynd i'r afel a'r rhestrau aros yn uniongyrchol. Mi fyddwn ni'n creu mwy o ganolfannau llawfeddygol pwrpasol i sicrhau bod llawdriniaethau llai cymleth yn cael eu cyflawni'n gyflym ac yn effeithlon. Mi fyddwn ni'n cyflwyno adolygiad clinigo lefel uwch o'r rhestrau aros, fel bod pobl yn cael eu cyfeirio at y gofal cywir y tro cyntaf. Nid yn cael ei gadael i ddioddef am fusoedd neu flynyddoedd yn ddianghenraid yn y ciw anghywir. Mi fyddwn ni o'r diwedd yn paru y staff gyda'r galw, fel bod y gweithwyr proffesiynol cywir yn ei lle i ateb y galw. Ac mi fyddwn ni'n defnyddio technoleg fodern i leihau apwyntiadau diangen a dod â gofal yn nes at adre. Nid crwydro digyfeiriad, ond gweithio'n ddisgybledig gyda phwrpas. Gan adeiladu ar y sylfeini a osodwyd ganddo ni yn y cytundeb cydweithio, mi fyddwn ni'n bwrw ymlaen a datblygu yn gwasanaeth gofal cenedlaethol. Mi fyddwn ni'n symud gwasanaethau at y bobl, nid y bobl at y gwasanaethau. A wedi'n hysbrydoli gan unedau meddygol symudol Lapland a'n gwasanaethau profi'r fron symudol ein hunain yma yng Nghymru. Mi fyddwn ni'n dod â gwasanaethau megis awdioleg, cardioleg a diagnosteg i'r cymoedd ac i galon ein hardaloedd gwledig. Mi fyddwn ni'n adeiladu ar y clusterau meddygon teulu i drealu modelau ffederal, gan ddod â gwasanaethau allan o'r ysbyty ac i galon y gymuned. Ac mi fyddwn ni'n dechrau ail-adeiladu y gweithlu meddygon teulu drwy sicrhau fwy o feddygon yn yr ardaloedd mwyaf anghennus. Ac mi fyddwn ni yn datblygu cynllun gweithlu cynhwysfawr ar gyfer y gwasanaeth iechyd, gan weithio tuag at well tal i'n gweithwyr gofal oherwydd dyw'r gwasanaeth iechyd y gofal yn ddim heb y fyddin o bobl sy'n ei gynnal o ddydd i ddydd.